Okay. Whoops. Ganyan o, gaganyan. Sige, agis mo na. Dito, dito. Hilot. Sige, agis mo na. Lakasan nyo. Sige. Sige, bugayin mo. Bugayin mo, tama. Okay, saan yun? Yun o. Nasaan na? Where? Yun o. Nasaan? Dumulong putik. Ayun sila o. Ayun sila o. Ayun o. Saan yun? Ayun yun, dalawa yun o. Ayun o. Ayun yun, bunak. Kanina dumaan dito. Ayun yun. Doon yung nakita ko eh. Saan yun? Dalawa. Ayun nga yun yung sabi ko.